Ikko do ami iyot boi agi. Bishesh gurinei Beinor putlo. Tumi hoyto mone guriba de, iyen sadharonoto ekkan ghoror moddhe, ekkan club-or moddhe tumi hoda hoi. Hintu iyen bujo puribo de, pittimir Changmagun, Changma jatto tomar hittedi sei age. 50 bojor agedi jottun jonmo oye, Changma tar bhaj, tar sanskriti lugei jebar oktobot sen je bajadi utte 50 bojor agedi. Changma git holle je ittun ga oye. Ei je pudi utte de ebar 50 polla Biju Milanot se pudi utte. Ta iye mone no goccho, tumi je mone goriba de ekkan ghorot ami boi agi, he? Hintu tomar ugure sara pittimi Changmagun sei age. Te kaje ami agami dinot, he? Agami dinot amar iyen aro ranga puribo de, je goda pittimir Changmagunore jahate tumi ar je uddokkan loiyo, ei je Abhik dare je sonmanan tumi jano, ei se jega aro jahate Abhik da dokke gurinei tomar se netritte goda pittimir Changmagune jahate abar unnoti guri degong. Iyen hintu birat ham. Tumi mone sokto no goccho. Onek somoy mui mone gorong, "Are, nijere durbol mone oi de ai." Se jodi sane, "O ma, prodhan montri loi hoda hoi parong, mui dejor montri loi hoda hoi parong." Nijere durbol mone gori de ai. Tumi mone goriba de, tumi jiddur agoi jeye, agami dine 50 bojor poredi 100 poredi Biju Milon palebong aro ami, tumi se agoi jeyeba de. Tumi do iyot jigun boi ago, 25 bojor poredi pada hottur bojor pari pari do, onege aro pari pari. Te tomar puo, tomar nadinune 100 bojor aro hi upohar palo, tomar uddog lagibo. Aji bhai, no homo, iyen oi ekkan uddog, ar iyen oi sigibar bepar. Ikku Abhik da dagi je tattun sunini, ebong tar jibonir ugure je boi lega obo. He, siyen ekkan siddhanto niye tar jiboni ugure. Mui tare hoyonge da tui bola de. Je manuccho gabur guri hai, din mojuri olode hodok 5 tenga, 16 eji hodok 4.5 tenga, poribaror lok songkha hodok pach jon. Te 1 keji sole pach jone di sat obo noi. O, aro atto ana thele bagi khoroch em guriba. Indi bichonot pucche olode bagi. Te settun jodi ekko hi nang hoide Abhik Kumar buni pare godi oi, te purlok beilok, te se jehetu amar to se obab nei de noni, nei do. Te haji iyene aja ragemme je tumi hi nang hoide oi 100 bojorot tumi ekkan itihas rochona guriba, tomar uddokkan jari thok, hub dol uddok, tumi mone guri paro iyen sigon bepar. Ei sonmanan je tumi gojei, te sangadik bepar. Te Abhik dare ekkan onurot thebo de, maje moddhe jahate idu tar jonmobhumi, kormobhumi, idu jahate maje moddhe ele mane ne, idu selegi utsaho dilegi, igun aro onupranito obo. Kaje mo hodogan ar bej no barini, mo hodagani edi thum gorong, bekkunore dui.